rero mugavana natara guchase ward ya Gisusu nakwanira abantu igali Gisusu market ebintu biria kwanari ebingi byabo igang'aniririe namba ya mutanchigeti guchase mukutano Gisusu namba ibere tanchigeti guchase mukutano ukiamukama butambe buna gocha Gisusu ngonchikare onte ngochare lakini ntagete koba ekene kemonkelinga egasi eri mwanchorete guchiase county assembly ya Kisii nero mbegete namba yamo amagendo rari twachigete ose twabatebeti tukarichira ng'a ntokore buna barai inche onkundio kerage narondigireti boniga enyagitari yeto buna egende tokorosi guiga chibesa chirase budget ni chia last financial year echiro yeto buna erabu last financial year nonyetereti naende chibesa chirase budget chigo cha korosi chigo cha gokore chiro hii nabeka chibesa se budget chipara chito nonye para ekuruge Susu ochiria miencha ya nyambeche bunero sirige tarabekwa makarabati ngo bekwira makarabati ere contractor njante tingo soere next week ntagetemba enekelinga nindi tayari ko make sure nga chira chiane na chikorire neba 80%